Azul. Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer tewriqt akini n tɣamsa, neɣ la revue de presse n tṣebḥit akini n wass n lexmis, 10 Tubeṛ 2024. Bɣiɣ kan ad d-nawi kra n yisallen icudden ladɣa ɣer terbaɛt n la JSK akked terbaɛt taɣelnawt diɣenni. Tamezwarut, ass-nni imahat yessefraḥen, ara yessefraḥen les supporters n la JSK, d akkenni aɛessas Gaya Merbaḥ, ma yebɣa Rebbi, sya la fin janvier ad d-yuɣal, ad yurar di la JSK, ɛla ḥsab akka t-id-tewwi d akkenni weɣmis Compétition. Voilà, Merbaḥ de retour, Merbaḥ, ẓriɣ ma yettbin mliḥ, il a entamé sa rééducation. Donc, Merbaḥ de retour en janvier. Voilà d acu i d-nnan, i d-yewwi weɣmis Compétition, i d-yeffɣen ass-akini, wass n lexmis, 10 Tubeṛ 2024. Yessefhem-d belli yenna-d amejjay yettabaɛen tamsalt-is, neɣ le médecin i t-yettabaɛen, yenna-d belli yebda la rééducation, yebda ileḥḥu ɣef uqejjir-is, normalement, ɛla ḥsab-is, ad yewjed sya le mois de janvier. Mois de janvier neɣ la fin janvier, yezmer lḥal ad d-yuɣal Gaya Merbaḥ, ad iqdec di la JSK, ad yuɣal s amkan-is. Ɛla ḥsab akken i t-id-yenna, i t-id-yewwi weɣmis Compétition, i d-yennan belli akken yewwi-t-id, donc, selon les sources akkin-ines, yenna-d amejjay i t-yettabaɛen. Donc, Gaya Merbaḥ, ma yebɣa Rebbi, ad d-yuɣal, ad yurar di la JSK, sya le mois de janvier i d-iteddun. Yebda ileḥḥu ɣef uqejjir-is, donc la rééducation tura, umbeɛd ciṭuḥ ciṭuḥ ad yuɣal ɣer leqdic nniḍen. Donc, voilà, d taki d tamezwarut. Tis snat, iḍelli, asleɣmay amɛiwen n la JSK, Farid Zemmiti, yewwi-d awal zdat ineɣmasen i d-yerzan bac ad ḥeḍren, donc, aheggi i ttheggin i temlilit gar la JSK akked CSC. Donc, ɛla ḥsab-is, yenna-d belli la JSK ur texdim ara une préparation spéciale i temlilit i d-itteddun. Yenna-d, donc, xeddmen leqdic-nsen, ttheggin, lmuhim ttheggin contre CSC, bien sûr, bac i tikkelt nniḍen ad terbeḥ, incallah, terbeḥ la JSK. Yenna-d belli nesɛa akka une idée, nesɛa tikti ɣef amek i tella CSC, bac akken imahat ad tuqem, ad terbeḥ. Yuɣal-d ɣef lmatch-nni contre Paradou, yewwi-d awal fell-as, anda d-yenna belli iswi d-yewwi Kanouté d winna i yellibirin tarbaɛt n la JSK. D acu, malheureusement, i temlilit-nni, la JSK d Paradou, malheureusement, llan kra n yimyuraren blessin, amezwaru d Sarr, wis sin Leḥmari. Donc, wikini, yezmer lḥal ad ɣiben i temlilit akini i d-itteddun contre CSC. D acu yenna-d belli nesɛa imyuraren nniḍen, nesɛa 28 imyuraren, donc la JSK tezmer ad tqabel tamsalt akini. Yerra-d lwelha ɣef yiwet n temsalt d ṣṣeḥ, d ayen yeɛnan imfaragen neɣ les arbitres. Yenna-d normalement les arbitres d nutni ara yettḥaraben ɣef yimyuraren, xaṭer yenna-d tella une limite pour l'agressivité, mi ara ttdisputin le ballon, mais quand même l'agressivité ad tessiwḍen daɣen, ma terẓiḍ-as aqejjir-is i wabɛaḍ, takini ur ilaq ara. Donc les arbitres normalement ara d-idexxlen di temsal-akini. Yewwi-d awal diɣenni ɣef Ben Rabeḥ, yenna-d Ben Rabeḥ yesɛa bon avenir. Yezmer ad yeṭṭef amkan akkenni. Donc, yenna-d belli il a beaucoup de qualités et un bel avenir devant lui. J'espère qu'il sera encore meilleur et la JSK bénéficiera de ses services. Ɣef Buɛaliya, yenna-d teqreḥ-it niqal tayet-is di temlilit iɛeddan, yeffeɣ blessé ɛla ǧal aqraḥ i teqreḥ tayet-is. Yenna-d mi imferǧen n la JSK ur ilaq ara ad tqellqen fell-as, imi atan normalement netta ad yewjed i temlilit-agi i d-itteddun gar la JSK akked CSM. Donc, voilà, grosso modo, d acu i d-yellan, i d-yeffɣen ɣef temlilit i d-itteddun. Aɣmis Compétition yewwi-d awal diɣenni ɣef Neccaṭ, yenna-d, teẓram yeblisi contre Aqbu, Neccaṭ atan normalement ur yettɛeṭṭil ara ad d-yuɣal ar la compétition ula d netta. Donc, yenna-d c'est un joueur de talent, voilà, normalement ad d-yuɣal ur yettɛeṭṭil ara. Ad nefk kan imahat le programme i d-itteddun azekka akked slazekka. Tamezwarut n PAC akked Uqbu ad uraren ass n lǧemɛa, 11 Tubeṛ, deg unnar n 20 ɣuct, anda tura JSK ad uraren PAC Olympique n Uqbu akked PAC JSK, akken teẓram. Est-ce que Aqbu ad d-terbeḥ dihin diɣenni? Ur neẓri ara, ad nwali amek, ncallah ad d-terbeḥ, pourquoi pas. Donc, ass n lǧemɛa ad d-ilint tlata temliliyin, takini le PAC akked Uqbu, l'Olympique n Uqbu, la JS Saoura akked Sṭif, ɣef 4 tmeddit ara d-ilint temliliyin-agi i snat ɣef 4 tmeddit. Deg unnar 20 ɣuct 55, tikkelt-agi di Beccar. Parce que llan deux stades. Un stade 20 août 55 di Lezzayer Tamaneɣt, teẓram din i tetturar Belcourt. Yella diɣenni annar i tetturar la JS Saoura, qqaren-as diɣenni annar n 20 ɣuct 55 di Beccar. Voilà. Malem, dima ass n lǧemɛa, ad turar Muludya n Lezzayer akked Muludya n Wehran, deg unnar Nelson Mandela di Lezzayer Tamaneɣt, d acu timlilit ad d-tili ɣef 8:30 n yiḍ. Donc, à 20h30 ara d-tili temlilit-agi. Ass n ssebt, ma yebɣa Rebbi, la JSK ad turar d CSC, d akken i deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, di Tizi Wezzu, di Buxalfa, ɣef 5 tmeddit, akka i t-id-uran d akkenni, ɣef 5 tmeddit. Ma d timlilit Magra akked Biskra, ad d-tili ɣef 4 tmeddit, deg unnar n watmaten Buclig di Magra. Ina ad d-tili temlilit akkenni, ma d CRB Lbeyyeḍ ad d-tili ɣef 5:45 deg unnar Nelson Mandela di Lezzayer Tamaneɣt. Voilà d acu i d-nnan. Tella temlilit yettwawexxren, d timlilit gar Mustɣanem akked l'USMA. Tin, timlilit nniḍen, Cclef akked l'USM Xancla. Tikini ttwawexxrent. Win d-sekreɣ kan akka lprogram ad t-id-walim, ur ẓriɣ ma ad d-yeffeɣ akka ar deffir, waliwet-tt-id, voilà, hatan lprogram. Neɣ ma yettbin-d kra. Ma yettbin-awen-id neɣ xaṭi, ur ẓriɣ ara. Voilà, normalement, c'est ça. Akka yettbin-d. Akkagi, normalement, yettbin-d le programme de la quatrième journée. Le classement d wakini. Akka tettwalim le classement. La JSK attan deg umkan wis sin. Akka tettwalim d akini. Voilà, donc, d wikini bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ ɣef wayen yeɛnan la JSK akked Tilɣuɣa. Ma d ass-akini, 10 tuber 2024 di Ɛennaba, tarbaɛt taɣelnawt ad turar di Ɛennaba. Hada d acu i d-xedmen à la une. Voilà, à la une, Ɛennaba, Togo to Morocco. Ɛennaba, Togo to Morocco. Akka i tt-id-xedmen à la une n uɣmis Compétition. Voilà, donc, voilà, timlilit, ur d-nnan ara exactement i lweqt ara uraren, c'est incroyable. Nnan-ak mazal ur d-iban ara d akken, même deg uɣmis ur d-nnan ara anda, ɣef acḥal ara uraren, normalement ur tt-id-xdimen ara, la une ur tt-id-xdimen ara. Mazal ur d-nnan ara exactement ɣef acḥal ara uraren. Normalement, leḥwayeǧ-agi ilaq ad tt-id-inin. C'est pas normal. Donc, akkagi. Voilà, d ara wen-id-iniɣ ɣef temsalt-agi, lweqt ara uraren, mazal ur d-nnan ara, mazal ur d-nnan ara. Balak pendant la journée, ad d-inin i lweqt ara uraren, daki, de toute façon, ad uraren deg unnar n Ɛennaba, hein. Voilà. Ma d la réservation pour le match n la JSK CSC, normalement, kullec yetteddu akken iwata, s ttawil-nni électronique, nnan-ak waḥed, ffɣen kra isallen, qqaren déjà nzan azal n 98% n les tickets ad yili nzan déjà. Donc mazal ciṭuḥ kan. Ma tebɣam ad tḥeḍrem timlilit akini, ilaq ad tɣiwlem ad tréservim s ttawil internet, voilà. D wagi bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ, ad awen-d-sɛeddiɣ kan Tizi Uzzu, ad tt-id-twalim akka i ṣṣbeḥit akini, akka ad twalim igenni, llan isigna deg-s, muqlet isigna, llan isigna, llan isigna, mais ulac ageffur. Voilà. Tihin d taddart n Rǧawna, llan isigna ɛla kulli ḥal, mais ulac ageffur pour le moment. Pour le moment, ulac ageffur. Voilà. Ur semmeḍ ara lḥal mliḥ. Ur semmeḍ ara mliḥ lḥal, dagi di Tizi Uzzu. Ur semmeḍ ara lḥal, atan normal kan, normal. Anwa widak i d-yuqmen, dihin a Sufyan, s-iniɣ tanemmirt-ik, tanemmirt. Anda le message-nni? Top Chat. Nwali. Bonjour, Saɛdi diɣenni, Ḥasan. Bonjour. Ah, c'est à 20 heures. C'est à 20 heures. Eh ben, tanemmirt-ik. Tanemmirt-ik imi ɣ-t-id-tenniḍ. Donc, timlilit tarbaɛt taɣelnawt à 20 heures. Ur t-id-ufiɣ ara deg journal. C'est incroyable, hein. Mazal ur t-id-annonsin ara, neɣ amek? Ur fhimeɣ ara. Ur t-id-ufiɣ ara. Nekk nwiɣ akka à 20 heures, mais normalement, ça fait longtemps i d-annonsin ad uraren à 20 heures, mais dagi deg journal, wallah ma nnan-t-id. Ur t-id-nnan ara. L'horaire, ur d-nnan ara. Lweqt, donc à 20 heures ara d-yili, voilà. Tanemmirt-nwen. Wid i d-ixemmen dihna, ur tettut ara xedmut j'aime. Xedmut j'aime, c'est la moindre des choses, tanemmirt-nwen. Bien sûr, qemmet-d kul ma yella kra d ajdid, ad awen-t-id-nawi. Ilaq kan ad teẓrem belli imferrǧen n CSC, niqal ad sen-fken 3300 les billets, neɣ imekwan ad ḥeḍren. Taggara akken ttwaɛaqben par un huis clos, donc kksen-ten, rnan-ten i yimferrǧen n la JSK. Voilà. Donc, pour la JSK, 36 000 billets, la capacité n stade yettaweḍ arma d 50 000 neɣ akter, akter n 50 000, mais apparemment les responsables bɣan qbel ayen ma wulfen mliḥ, et cetera. D wamek ara skecmen un maximum, parce que il y a un déficit akkagi n 14000 imekwan, c'est beaucoup, hein, c'est de l'argent. Ur ẓriɣ ara, personnellement, ur ẓriɣ ara acḥal, est-ce que c'est 500 dinars, est-ce que 200, est-ce que 400, ur ẓriɣ ara acḥal i kecmen. Wid d-iréservin, zemren ad ɣ-t-id-inin, ma yella wi llan yid-neɣ dakini, yezmer ad ɣ-d-yini acḥal i s-d-réservin ɣer unnar akini Ḥusin Ayt Ḥmed. Ma tzemrem ad ɣ-t-id-tinim akka tura bac ad t-id-nini. Ma yella wi d-réservin, ad ɣ-id-ifk un mot, ad ɣ-id-issefhem acḥal i d-réservin pour le match akini, JSK CSC, deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed. Est-ce que 40, est-ce que 50, est-ce que 20, anda llan tamiwin nniḍen keččmen s 20000. Dagi, bon, c'est dans un grand stade, normalement, c'est 200 dinars. Eh ben, très bien, tanemmirt. Et parce que xedmen des annonces, xedmen, mais ur d-nnan ara ssuma acḥal. Eh ben, llan wid ur ttruḥun ara, ay ma ẓran. Normalement, ad t-id-annonsin, ad d-inin acḥal ssuma. Il y a un manque de communication ɣef le domaine-agi. Remarquer yiwet lḥaǧa, la page officielle n la JSK ur d-thedder ara akk ɣef le stade. Awal ur tt-id-tawi ara. Ccɣel l'équipe tettannonsi-d, c'est vrai, bah, win yeččan kra ad ixelleṣ, tenniḍ-iyi-d ɣef les responsables, d'ex-responsables, la FAF igren ar lḥebs, win yeččan kra ad ixelleṣ, c'est normal. D acu, meḥsub nekk ad wen-iniɣ leɛbad lɛali, neɣ ma yella la justice tcondamne-iten, tarewla, mazal tarewla zdat Rebbi diɣen. Ur telli ara tarewla zdat Rebbi. Ma yiwen yečča, yečča, ad ixelleṣ, ayen yečča ad t-id-yerr, ad t-ixelleṣ diɣen, en plus de ça, ad t-id-yerr, ad ixelleṣ s lḥebs. C'est normal. C'est tout à fait normal. Bṣaḥ llan ɛeddan les responsables, ttbezzigen kan, ssufuɣen idrimen, xeddmen des projets ur nesɛi lmeɛna. Apparemment, les projets-nni ttaken-ten seddaw ufus neɣ amek. La justice ma tufa kra, ur tettqil ara. D lwaǧeb-is, le juge, c'est normal, d lwaǧeb-is, yufa quelque chose qui cloche. Amek akka tefkeḍ un projet, ad yawi yiwen idrimen, ad yexdem, mebla ma txedmeḍ-as une concurrence d wayeḍ, imi ssuma xir, u diɣen lxedma xir. C'est normal. Sliɣ akka, ɛla kulli ḥal, sliɣ kunna dagi, mais bon, c'est pas notre propos d nhedder, balak ar zdat, ad nekcem akka i tlufa-agi ad d-ntawi sur le plan judiciaire, qu'est-ce qui se passe, mais pour le moment, nekkni nhedder-d kan l'essentiel, la compétition, et cetera. Voilà, hein. Donc, la commission de discipline tessufeɣ-d ulɣu-ines, anda i d-tessika amyurar-nni n Susa, akken i s-qqaren waqila, Lmuludya n Lezzayer, i d-idéclarin i la presse, yenna-yas nerbeḥ-d en territoire ennemi. Yerbeḥ-d en territoire ennemi, dagini, i Tizi Uzzu, c'est un territoire ennemi. Lqella ur yeɣra ara, ur yefhim ara, neɣ ur yeẓri ara, yessaweḍ, yenna-d awal rẓayan am winna, ilaq ad yettwaɛaqeb kter. Ay yernu, ilaq kan ad sfehmeɣ, ad sfehmeɣ, nekk ɣriɣ taɛrabt d trumit. Ayen sliɣ i trumit, d wayen d-iketben di la vidéo-nni i d-issufeɣ akkenni, il n'a pas présenté d'excuse. D lekdeb. Win awen-inin il s'est excusé, d lekdeb. Ur d-iprésente ara des excuses. Yessefhem-d, yenna-yas bɣiɣ ad d-iniɣ, bɣiɣ ad d-iniɣ, bɣiɣ ad d-iniɣ belli nerbeḥ-d sur un terrain d'une équipe rivale. Voilà. Mais ur d-yenni ara semḥet-iyi, ɣelṭeɣ deg wawal akkenni, wellah rẓay, ma ad ijerḥ-iken, et cetera. Ur t-id-yenni ara. Il n'a pas présenté d'excuse. U la condamnation i s-fkan, wellah fessuset, wellah c'est n'importe quoi. Xeṭṭan-t ad ixelleṣ 10 milyan. 10 milyar, wellah, awal-nni d-yewwi, wellah, même Lmuludya ad txelleṣ fell-as normalement. Il y a un manque d'orientation, les joueurs ad ssinen ad hedren zdat les médias. Ilaq ad ssinen ad hedren. Ur ttawin ara kan akka yir awal, beẓẓeg, beẓẓeg u xlaṣ. Non, ilaq ad ssinen ad weznen lehdur-nsen, axaṭer ma ulac ad d-sekren lfitna akken s-qqaren s taɛrabt, yir awal am winna. Eh oui. Normalement, ad xeṭṭin kter, kter. Il faut une suspension au moins deux neɣ trois matchs bac ad yissin d acu ara d-yeqqar i tilivizyu. Voilà. Même, ḥaqiqa, même les chaînes de télévision, i t-id-yenregistrin i Medina, yecba-d Rebbi la chaîne akk publique. Même nettat, normalement, ad as-xeṭṭin. Amek ur tezmir ara, c'est vrai, balak yenna-t-id en direct, ma yenna-t-id en direct, ur tezmireḍ ara ad as-tiniḍ. Mais ma yella yenna-t-id, enregistrent, mbeɛd sɛeddan-t-id, ur ilaq ara ad t-id-sɛeddin wawal am winna, ilaq ad t-gezmen. Ad t-gezmen, c'est pas de la censure, c'est de la responsabilité. Tella la censure, tella la responsabilité. Yiwen ad iruḥ à l'écran ad d-yehder awal, ad d-yawi awal zdat ugdud azzayri, u ad d-ineɛɛel. Ah, c'est grave. Si c'est enregistré, ilaq ad t-kupen, c'est une question de responsable. Ma yella en direct, il fallait présenter des excuses, y compris la chaîne i t-id-yefkan, ilaq ad présenter des excuses ɣef wawal am winna i d-yewwi. Voilà. Ma d Lwennas Ɛebdellawi, Ɛebdellawi, apparemment, ça reste encore confirmé, hein. Teẓram qrib yesseblisi Buɛaliya, qrib yesseblisi, taggara teḍra-yas ula d netta akken. Netta yeblisi dɣa yečča tiyita, ɛla ḥsab kra les informations i d-yeffɣen, i ɣriɣ iḍelli, nnan-ak Ɛebdellawi yečča tiyita. Il a été blessé akka par le jeu dangereux-nni i ixeddem ula d netta. Voilà. Truḥeḍ ad temmɣeḍ am wakken-nni, bla ma nniɣ-awen-id plus que ça. Voilà, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, ad ken-ǧǧeɣ i lxir d lehna, ar tufat, ad ken-ǧǧeɣ s ttṣawert n temdint n Tizi Wezzu, n wass-agi n lexmis. Anta?